siqale kwincwadi kaIsaya umprofeti isahluko samashumi mane anesine. Incwadi kaIsaya umprofeti isahluko samashumi mane anesibini. Siqalele kusahluka naso kuqala. Mboneni ke mkhonzi wami ndimxhasayo, umnyulo wami okholwa nguye umphefumlo wami. Ngibeke umoya wami phezu kwakhe, uya kuphumelelisa okusesikweni ezihlangeni. Akayi kunqangaza, aliphakamisa, alivakalisa ezitratweni ilizwi lakhe. Ingcongolo evikelevikekileyo akayi kuyaphula, umsondo oqhumwayo akayi kuwucima. Yakuphumelelisa okusesikweni ngokwenyaniso. Akayi kuba nakucinywa, akayi kuvikiveka, ade akumise okusesikweni ehlabathini. Zilindele siyalo sakhe iziqithi. Utsho uThixo yena uYehova, udala izulu alaneke, udwabulula umhlaba neziveliso zawo. Unika abantu abaphezu kwawo ukuphefumla, unika abahamba kuwo umoya, ukuthi mna Yehova ndikubizile ngokubulungisa. Ndakubamba ngesandla, ndiyakukulondoloza, ndikwenze umnqophiso wabantu, isikhanyiselo sentlanga, ukuba uvule amehlo yemfama, ukuba ukhuphe abakhwenxiweyo ekuvalalweni, abahlele ebumnyameni ubakhuphe entolongweni. NdinguYehova, lilo elo igama lam. Andilunika omnye umntu uzuko lwam, nendimiso yam andinika imifanekiso eqingqiweyo. Izinto zokuqala yabona zifikile, ndixela izinto ezintsha ke zingekantshuli. Ndiyanivisa lilizwi lenkosi eli. Kwizenzo zabapostile, isahluko seseshumi. Siqala ufunda kwisahlukwana sama-34. Isifundo kwizenzo zabapostile, Acts of the Apostles, chapter 10, reading from verse 34. Intetho kaPetros. Ke kaloku uPetros wawuvula umlomo wakhe wathi, ndiyaqiqa okwenyaniso ukuba uThixo akamkhethi wabuso bamntu kwiintlanga zonke. Lowo umoyikayo asebenze ubulungisa wamkelekile kuye. Ilizwi elo walithumelayo koonyana bakaSirayeli, eshumayela iindaba ezilungileyo zoxolo ngoYesu Kristu, nguye inkosi yabo bonke. Nina niyalazi ilizwi elenzekayo kulo lonke elakwaYuda, liqalela kwelaseGalili, emva kobhaptizo awalivakalisayo uYohane, okokuba uThixo wamthambisa ngoMoya Oyingcwele nangamandla uYesu waseNazarethe, owagqiba ilizwe esiza ephilisa bonke abaxinzelelweyo nguye umtyholi, ngokuba uThixo ube naye. Thina singamangqina ezinto zonke awazenzayo ezweni lamaYuda kwanaseYerusalem, abamsikayo ngokumxhoma emthini. Yena lowo uThixo wamvusa ngomhla wesithathu, wenza ukuba abonakale, kungekubo abantu bonke, kukumangqina abenyuliwe ngenxa engaphambili nguThixo. Kuthi thina sadlayo saselayo naye emveni kokuvuka kwakhe kwabafileyo. Wasithethela ngelithi masivakalise ebantwini, siqononondise
ukuba yena nguye omisiweyo nguThixo ukuba abe ngumgwebi wabaphilileyo nabafileyo. Bonke abaprofeti bayamnqinela yena lo, ukuba ngegama lakhe bamkeliswa uxolelo lwezono. Bonke abakholwayo kuye. Liveni ilizwi leNkosi. Kokuqala ndicelwa ngumfundisi. Umfundisi uNtontela ndidlela apha ecamkwakhe. Uthi mandenze i-welcome nabantu. Bendisengisithi na hayi naku umama ukhona. Wathi hayi. Umama ukhona uzamamkela nawe. So lilonke kule ndawo ndikuyo mama ukhona ndiyakwamkela nawe kodwa ndifuna ukuthi ke kanjebe kama yonke loo nto ayinamsebenzi. Kokuqala masimbulele uThixo ngemini yakhe ayenzileyo. Wasivusa kumandlalo wasibeka kule ndawo sikuyo. Sivuke sisaphila Nkosi, sathi uzabona enye imini. Namhlanje sikule nkonzo sikhahlela phofu kokuqala kumfundisi urekta wethu engekho ezazisile ke phofu bakakho selivini. Ebekhona ke naye izobe simbonile esebenza kweli bandla. Sikhahlele kumfundisi i-celebrant yethu umama Ntontela. Abefundisi bonke abakhoyo sibingelelweni. Nezipawusi zabo sizibona sipha phansi. Ii-servers zethu ezilapha esibingelelweni nazo siyakhahlela kuzo. Uchief layminster zelayminster zethu zonke. Amagosa phaa ngasemva siyakhahlela kuni magosa. Size ku-Mothers Union ne-Generals ezigudla udonga. Siyakhahlela kuni ke nonke. Usitala amadodana namadodana xa yonke. Usitalo awafi ne-awafi xa yonke siyakhahlela kuye. Usitalo eMary Magdalene noMagdalene wonke. Us-Agnes, konontsapho ka-Agnes no-Agnes xa yonke. Kulutha lonke. Kubakhi. Kwi-junior test phezulu phaa. Sigqibele ngekwayari kule ndawo kuyo. Sithi phaa kuyo siyabulela kwayari ngokubakho kwakho namhlanje. Ikhona into ezathi yenzeke apha kuthi ngaphakathi athembise. Will sing to the glory of the Lord. Yayazi uba ndiyayithanda loo nto. Okokugqibela ndifuna ukuthi kuni nokuba ayithethwanga kodwa mandiyithethe. Siyanicela namhlanje xa siphuma kwinkonzini. Abantu bakwazi ukuphumela sike sibheke phaa kwelapha. Sokuba abanye inkonzo yokunikezela. Ke siye phaa kulaa mama osendiphakamisa mama uNqobethu. Ke siye phaa sonke singabanye ngabanye. Aba bakwazi ukuphumelela ibe ngolo hlobo. Enkosi, Nkosi mfundisi. Phulaphulani indaba ezilungileyo. Zibhaliwe kuMateyu ongcwele. Isahluko sesithathu. Uqalela kwisahlukwana seshumi elinesithathu. Kuthi ngelo xa afike uYesu eYordan kuYohane evela kwelaseGalili ukuba abhaptizwe nguye. Ke kaloku uYohane wayemelela esithi, mna kufuneka ndibhaptizwe nguwe nje, uza kumna wena. Uphendule ke uYesu wathi kuye, vuma okwa kaloku, kuba kusifanele thina ukwenjenjalo ukuzalisa bonke ubulungisa. Andule ke ukumvumela.
ebhaptiziwe ke uYesu wenyuka kwa oko emanzini asuka amazulu avuleka kuye wambona umoya kaThixo esihla njengehobe esiza phezu kwakhe nalo izwi liphuma ezulwini lisithi lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye ivangeli kaKristu le ihlabathi lonke nobuqaqawuli bakho siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba uYehova, sinqula wena nendalo yonke. Siyabulela somandla, siyabulela nkangalala, siyabulela mdali wezinsuku. We don't take it for granted, moya ngcwele, ukuba silapha namhlanje. Siyabulela ke Thixo, zukiseka ke somandla, zukiseka
somandla ngokuthi usithwale somandla during the festive season somandla zenzekile izinto kumakhaya ngamakhaya. There was an explosion somandla. Nkosi yami abantwana babantu moyo ingcwele sikelele ilizwe loMzantsi Afrika. Moyo ingcwele ungamlibali upresident. Moyo ingcwele nali bandla lethu kaJohn noChati. Moyo ingcwele ngawo lo nyaka somandla. Let it be prosperity in this church. Moyo ingcwele sinika amandla moyo ingcwele ngawo lo nyaka sisebenze somandla sibe mxhelomnye. Moyo ingcwele okwendevu somandla zika-Arzisihla ezindevini zika-Aaron. Moyo ingcwele siyathandaza ke somandla siyathandaza ube nabo nabangekafiki moyo ingcwele. Ube nabo ke moya ingcwele nakumntanakho sezawudilivarisha ilizwi nalusana somandla usana lwaletyalike moya ingcwele. Masingaboni lona moya ingcwele masibone wena Yesu Kristu. Moyo ingcwele yehla kule ndawo. Moyo ingcwele ibanazo zonke iguilds zaletyalike moya ingcwele. Sithethe ngazwinye ngawo lo nyaka somandla zizobonakala ifruits ngawo lo nyaka moyo ingcwele. Siyathandaza ke somandla ube namakhaya ongahlelwe ngamashwa moyo ingcwele. Siyabulela ke Thixo, siyabulela ngezipho zakho somandla egameni nasegazini likaYesu Kristu ehleli elawula ngoku naphakade. Amen. Uthixo nyana, uthixo moyo ingcwele. Amen. Nkosi Yesu ndomeleze khona ukuze ngivise ezinhlanga ilizwi lakho. Uba siyafunda iculo besihlebelela apha. Lithi mawundomeleze khona ukuze ngilivise ihlabathi ilizwi lakho. Ngoba ke sibizela uba siyolivakalisa ilizwi lakhe ehlabathini lonke. Emakabonga uThixo ekuseni ndibulisile befundisi bamu namhlanje ekuseni uRector engekho umfundisi uMartin ongameleli ibandla. Ndisaphiwe le nyoba yobana ndibambe kweli xesha nabantu bebeseholideyini. Inoba nam ndizawuphiwa iholideyi xa abantu ngoku bebuyile. Ndiyabulisa kwii-lay ministers zasekhaya, ii-servers zonke zasekhaya. Ndibulise oomama abafundisikazi, ndiyabulisa koomama bonke ootata, ikwayari yonke yasekhaya evuma kamnandi. Ndibulisa nakumagosa phaa ngemva. Ndinibulisa nonke bethuna iindwendwe ezikhoyo. Ndinibulisa nonke egameni lomfeli wam onguYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ekuseni nje befundisi bam sizokhumbula ukuthi ngunyaka wokuqala lo sikuwo namhlanje. Ndike ndareslisha mfundisi uVelem ndikhangela wena njengenkonde. Ndifuna uqonda uba kutheni kusithiwa it's the first Sunday of the year. Mna bendilapha kule veki pheleyo sisithi it's the first Sunday of the year. Kodwa bendiyiqonda uba lingunyaka inkonzo emveni kweKrismesi. Kodwa ke ngokwalapha ekhaya ngoba izinto zasekhaya funeke sizazi ukuthi ngokwekhalenda yethu yinkonzo le yokuqala eyinkonzo emveni kwe-Epifani. Nkonzo leyo ke esikhumbuza ngobhaptizo lukaYesu Kristu. Makabongwe uThixo ekuseni sizokhumbula ke into yobana siqala uva ngoYesu Kristu ebhaptizwa. Kodwa kuyabaluleka minyaka le into yobana sibe nokuqonda into yobana olu bhaptizo lukaYesu Kristu luthini kuthi. Kubalulekile into yobana siyiqonde into yoba uYesu yena wabhaptizwa, siyayazi loo nto. Kodwa uthini uThixo ngeli xesha kumakholwa ngolu bhaptizo lukaYesu Kristu? Namhlanje ke sikhumbula loo mini elusuku olubaluleke kakhulu
ngoba lusuku apho elusikhumbuzayo ukuthi simele ukuvakalisa ulawulo lukaKristu. Xa sifunda ezi gospel zone ziyangqinelana into bani uYesu Kristu wabhaptizwa. Futhi ebhaptizwa kumlambo iJordan. uYesu ngokunokwakhe engenasono kodwa wavuma ukuthi abhaptizwe nguYohane. Makabongwe ke uThixo. Umthandazo wami ke ekuseni bandla likaJohn noChati wokuba sengathi singakhe sivuseleleke khona ukuze sizoyibamba ngoba minyaka le kuyashunyayelwa ngobhaptizo lukaKristu futhi kusezophinda kushunyayelwe ngolubhaptizo kodwa sizoyeka ukushumayela deseke siyibambe sonke le ndaba yolulawulo lukaYesu Kristu. Makabongwe kuThixo. Siyakhumbula ke namhlanje ke uYohane kuthiwa nguye lona owayebhaptiza uYesu. Uthi umbhali xa sifunda apha kuMateyu 3 kulevangeli ibifundwa namhlanje uthi ngeloxa afike uYesu eYordani kuYohane evela kwelaseGalili ukuba abhaptizwe nguye. Ke kaloku uYohane wayemalela esithi mna kufuneka ndibhaptizwe nguwe nje uza kumna wena. Uphendule ke uYesu wathi kuye uma okwakaloku kuba kusifanele thina ukwenje njalo ukuze bonke ukuzalisa bonke ubulungisa. Makabongwe kuThixo. Ndithe Moses sizokhumbula into yoba uYesu lo wayengumuntu nje ongenasono kodwa ngenxeni yehumility yakhe yamenza into yobana avume ukuthi naye abhaptizwe ngale ndlela uYohane bebhaptiza ngayo abantu khona ukuze kuzaliseke intando kaThixo ngoba ibiyintando kaThixo ubabhaptizwe ngolo hlobo. Kodwa ndiyarhalela into yoba sikhe sibonisane ngalo Yesu ubhaptizwayo namhlanje simkhumbulayo nokuthi nje xa sijonga uverse 16 lo uthi ebhaptiziwe ke uYesu wenyuka kwa emanzini asuka amazulu avuleka kuye wambona umoya kaThixo esihla njengehobe esiza phezu kwakhe nalo izwi liphuma ezulwini lisithi lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Lilizwi elisuka ngasentla emveni koba uYesu efakwe emanzini ngendlela ebebhaptizwa ngoba baninzi abantu ebebebhaptizwa phambili pha besiza kuYordane kuYohane kodwa ngoku xa efika uYesu eJordani ezobhaptizwa olwakhe ubhaptizo lunomehluko ngoba xa kubhaptizwa uYesu uthe engena athi xa ephuma kwavuleka amazulu kwavakala ilizwi ethi lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye. Makabongwe kuThixo. Ndifuna namhlanje ke sijonge obu bungqina benziwe nguYohane ke sibuye kancinci umva ngoba sizokhumbula into yobana ukhe wamemeza uYohane ngenye imini esithi guqukani ukuba ubukumkani bamazulu busondele. Makabongwe uThixo. Buyintoni ke ubukumkani bukaThixo aba athetha ngayo uYohane? Guqukani ngoba ubukumkani busondele. Xa sithetha ngobukumkani bukaThixo nizawuba nomfanekiso mosi wekumkani uba ngabana kwisizwe esinekumkani kukhona inkosi yeso sizwe. Makabongwe kuThixo. Nalapha kwi-kingdom of heaven there is a king and Christ is that king. Xa sithetha ngobukumkani sithetha ngolawulo. Khala sihambe kunye. Uba xa sithetha ngobu bukumkani ekuthiwa guqukani ngoba
esizithethayo sizithatha negunya esithetha ngalo sithetha ngagunya lisuka kubani. Hayi abantu bakaThixo ulungile babuze. Kufuneka befundisiwe, kufuneka beqondisiwe uba sinegunya lokuvakalisa uKristu Yesu. Ngoba bayafika leshama abantwana bakaThixo bezobuza ngongaqondi. Bangayithi bazobuza mfundisi. Into bana le nto uyenzayo uyenzele ntweni. Uthi nangokuYohane hayi mna okunene ndinibhaptiza njengamanzi enguquko. Athi kodwa ukhona ozayo phambi kwam. Adathi kwenye indawo ekungafanelekanga noba ndingade nditwabulule isondo lemitya yezihlangu zakhe. Kuthiwa kwasemamelele njalo, kuthiwa ngengomso uYohane ke ngokumbona uYesu esiza athi nansi imvana kaThixo ethwala isusa isono sehlabathi. Yemva mosumfundisi athi nansi imvana. Kuzobe engaphakamisanga nje indebe, kodwa ephakamisa uYesu ngokwakhe. Ngoba emveni kobumpristi esikelele kuyajika kutshintsha izinto kwezasibingelelo iba nguYesu ngobuno bakhe. Uthi nangu umntu ayiseyondebe kodwa ngumntu. Uthi nansi imvana kaThixo ethwala isusa isono sehlabathi. Athi xa engqina ngaye uYohane uthi ndimbonile mna umoya esihla njengehobe wafika wahlala phezu kwakhe. Athi uThixo othe wambona lowo ozafika ihobe lihlale kwakhe zenazi ukuthi kuye. Uthi mna ndinguYohane ndimbonile futhi ndiyangqina ngaye ukuba lo ungunyana kaThixo. Silapho nangu lo mntu ubhaptizwayo ngunyana kaThixo. Yile nto uThixo ke yimfihlelo. Le ndaba yoba ngunyana kaThixo iphinde ibe yimfihlelo. Ngoba ufune kuyithethe nje ungunyana kaThixo. Ngoba ngoku xa uthetha ngonyana kaThixo funeka izinto zitshintshe. Makabongwe kuThixo. Ibalulekile ke into yoba simqonde lo nyana oyintanda. Athi uThixo ndikholisiwe mna nguye lo namhlanje uba siyamamela utata uTyakume apha. Hey Nkosi yam uba uTyakume. Ngokwesithathu uba uTyakume nzoyithetha esidlangalaleni. Ukuthi qhubeleka uyothandaza tata. Futhi ndiyathandaza nawe. Ngoba xa usewufunda isifundo awusifundeli. Ukhona ohleli kuwe ofundayo futhi ndawufundi wena
ngoba umbuzo lapho into yoba uyamazi lo mntu ekuthiwa namhlanje uyabhaptiza ungama na esidlangalaleni uthethe ngaye uthi nam ndimbonile eyincede yam impilo ndimbonile endikhulula ezonweni zam ndimbonile enceda abantu abaninzi ingaba uthini obakubuza uthi uPetros nguye siyamazi uthi ngulo thina sasihlala naye lo thina sasisidla naye sisela naye owasithethela ngelizwi wathi masivakalise ilizwi ebantwini uba yena nguye omisiweyo nguThixo uba bengumgwebi wehlabathi. ooPetros ke bashiywa nemandate. Uyabona i-commission le xa sifunda uMateyu 28 we are commissioned bazalwane ukuthi siyahambe siyobhaptiza abantu sibabhaptizele egameni lenkosi Yesu khona ukuze abantu bakaThixo balazi ilizwi lakhe bamlandele bamvume sibiziwe nathi ke silibandla sibizelwe intoba siphume siyongqina ngoYesu Kristu lo esithi uyabhaptizwa ngoba sidinga ulawulo lwakhe abantu phandle badinga ulawulo lwakhe asibizelwanga uba sigadarishe nje apha ebandleni kodwa sibizelwe uba ihambe ivangeli. Yiyo le mifundo ngumfundisi uMabala eyifunde emekula ndawo ejonge emnyango kuba kumele iphume ihambe ebantwini makabonga uThixo naba abantu behleli phambi komnyango kaMamungwana yonke imihla nangumhlambi kaThixo naba abantwana bakaThixo badinga wena ubaxelele ubukhona uKristu ongayitshintsha la mpilo yabo ebenziwa mababane bevukele etywaleni. Wena uzohlala apha befundisa sibizelwa uzohlala apha nangu utshatshu uyaphela nangu iphakamisi yaphela sinibele uhlala apha sizawuza nantoni phambi koThixo sibiziwe bazalwane hayi ukuhlala kodwa siphume siyovakalisa ngoba uthi uThixo ndifuna ilizwi labo liye ebantwini makabongwe kuThixo bupho bakho ubungqina sithini ngubani lo Yesu obhaptizwayo namhlanje ngabe uyazana nalo Yesu ngoba kufuneka uphumile uhambe uyongqina ngaye besikhe savalelwa iminyaka emibili sihleli ngaphandle ezindlini zethu sivalelekile ngoku thina singamasalela oba siphume siyongqina kodwa sifuna ukuhlala ezindlini zethu. Sengathi uThixo namhlanje ekuseni uyasivuselela into bani uKristu Yesu wena ubake wonke wamamkela uYesu Kristu njengenkosi nomsindisi wakho suhlala naye ucima into yakho nefamily yakho lento ayikho ngawe awumamkeleli wena uYesu Kristu umamkelela uba bonke baze ngaphakathi in this kingdom sizolawulwa sonke ngaphakathi. Uyabona kubungumtshetshi ubungumtshetshi bawuthini futhi nje wena bawuthini ubungumtshetshi woqobo
church uyesu masentshone sentshati ngubani uyesu uyesu kaloku ayinguye lonke ke simiyeke kuPetrosi simiyeke kuYohane sijonge nathi thina ekuseni nje esijonge apha esibingelelweni hayi andinazi kofuna ngobe ndijonge ngapha yazi abantu bavile ngoku besizukisa sibonga inkosi sisithi Nkosi Yesu Kristu okuphela konyana kayise Nkosi Thixo vana kaThixo wena osusa isono sehlabathi senzeni inceba bekutshonini abazalwane benimcenge ekuseni nisithi wena osusa isono sehlabathi senzeni inceba ithi loo nto niyamazi kubani lo Yesu unobe iculi ikwayala isikhokelo ithi Nkosi iba nenceba siyathandaza siyamcenga sithi Kristu iba nenceba kuthi Nkosi iba nenceba khumbula ikerike yakho khumbula ihlabathi usahleliwe namhlanje ndithanda uba xa kuthiwa is the January 8th namhlanje hayi siyabulela tatu lakho mhlawumbi ndithi ngafamba nawe ungapha emangunga kwi-January 8th bakhona kwabangekhoyo bakwi-January 8th hayi kulungile bazalwane akhona irongo bohlalela izinto zehlabathi kodwa nalapho kudingeka abantu abazomela uKristu kwiintlanganiso zonke abababona besithi bona ilizwe lakowethu uxolele izono zakho athi umqambi weloculo othi lizala isidika lakho thina othi xa uyijonga ngoba nosasimazi bangubani umqambi kodwa xa ndimamele lo mqambi ndifunda ebeshota nje ngodlula asixelele into yobana ngubani ke ngoku esimnikiweyo ngoba nguYesu Kristu ozolawula ihlabathi ngoba xa sithi bona izwe lakowethu uxolele izono zalo sixolelwa ngoYesu alikho elinye igama esinikwe lona sinikwa ligama likaYesu athi uThixo namhlanje lo ngunyana wami oyintanda endikholisiweyo nguye ke nesimnikiweyo thena engayilawule yakho impilo thena izinto zakho zingatshintshi kodwa uyathandaza udala ulila izinto azitshintshi zifumbile kuwe akutshintshi uThixo uyamazi kodwa uyazana noKristu inkosi iyalawula impilo yakho ngoba uThixo befuna loo nto silibandla ibandla limvakalisayo boldly ngoba kuthiwa xa behlanganisana ooPetrosi babethandaza uba baphume bayovakalisa with boldness theni sisoyika nje thina theni singammeli uKristu phakathi kwabantu sowuhleli uphangela esibhedlele kodwa ummeli uKristu sowuhleli uphangela noba kungophi umsebenzi kodwa uKristu awummeli yingoba kaphili kuwe bazalwana sengathi ekuseni uyasivuselela kuThixo silibandla ngoba bazalwana ulawulo lukaYesu Kristu lona lukhona ludinga nje umuntu ovuma uKristu abe yinkosi yakhe ngoba abantu phandle in fact silibandla mfundisi umabandla bekumele uba thina siyi-hotspot bazawuyazi i-service i-hotspot bekufana ubana silibandla siyindawo abantu bafike bazo-hotspota xa bexakanisekile zizinto zomhlaba bathi bawungena ebandleni baphume bekhululekile kodwa umntu oke waphuma esenjalo it means ikhona ingxaki kodwa ingxaki sengabi ngabantu abangaphakathi isenoba nguwe ngoba kudala ushunyayezwa kodwa inhliziyo yakho ayivulekanga makabongwe kuThixo sengathi singangabi ngabo bantu athi uYohane weza yena kwabakhe abakhe abamvuma athi uThixo kwayindawo athi aba bantu bayandivuma ngemilebe yabo kodwa inhliziyo zabo zikude kuwe ubani lo Yesu ubhaptizwayo namhlanje ukho bakho ubungqina ngoYesu Kristu sengathi angaba khona oyedwa athi nami ndiyafuna ungqina ngoba ndike ndenzelwa inceba ngenye imini
xa ndihlala phansi sengathi umntu nomntu angazenzela ifeva ekuseni nje namhlanje azenzele inceba yokuthi angoyiki ukuthetha ngoYesu Kristu kwindawo akuyo, angoyiki ngoba abantu badinga umbona. In fact noYesu Kristu abantwana bethu bazali bayalila bathi bafuna umbona lo Kristu. Sixakene nabantwana esithi singabazali sithi abantwana bethu basixakile, hayi abasixakanga abantwana. Uyabona lama 2000 asibeke endaweni eyiyo ngoba wasoyipha usixelela indaba zethu. Abantwana sibathi mabaze ezinkonzweni sibashiye ezindlini abafuni, bafuna ubona uYesu kuwe. Balindile abantwana, hayi ngoba bengafuni, ngoba wena umane ubarhuqele enkonzweni nje kodwa sowubarhuqele awubaniki uYesu. Akakho kuwo ngumzali uzamthathaphi uphinde uthi lo mntana kamamela ulinde ubona. Akabonakali into esewayini kodwa xa ethe yena wabonakala thina sofana makabonakali uKristu babubhontshi. Ukuthi umamkele makabonakali ngoba abantwana abazoba sisizwe singazaniyo noKristu ngoba uKristu asimazi thina. Basibeke emgceni abantwana futhi basimisa simenqi. Bathetha simazini bathetha kuthethwa, hayi uThixo uzosifundisa into ngabo. Khona lento uThixo apho siyiphazame khona thina. Khona apho siyiphazame khona lento ifuna uba sivume. Sivume uba Thixo sikonile asenzanga kakuhle enyanisweni sikuvumile ngemilebe inhliziyo zethu asakhona. Kumele sithi siyakholwa kuThixo ngamandla nguyise unyana nomoya oyingcwele. Kodwa impilo ayitsho. Uthina bakho ubuntu phekhaya ngoba kaloku ngoku thina ndike nathi kwenye indawo bengithetha kuyo ndathi siwasi thina yethu generation ngoba sikwazi nobakhulisa besixhomekeke ebazalini, asikwazi ngoba basiphendula siboyiki. Kodwa yingoba uKristu nalapha ukuthi akabonakali, engekabonakali uKristu abazolandela abantwana and abazokuyenza into ebefama bayenza balinde thina siyiphile impilo. Singathi masize ecaweni sizobahlanza eca bafike babe squashed, hayi ke bayathetha bathi thina sibelong sisquashed, asikwazi asinayo indawo yethu. Masibanike ithuba, masibanike ithuba labo benza into abafuna uyenza ngoba this is a generation eclever kakhulu enamandla usathana ayirhuqela ngaphandle. Yingoba uKristu Yesu abamazi na kodwa badinga thina abazali. Sengathi namhlanje uThixo uyasivuselela ukuthi ngolubhaptizo lukaYesu Kristu namhlanje sikhumbule into yobana uKristu ebefuna ukulawula ibandla malilawulwe nguKristu. Masingamane sithetha singqinwe ema-Ephesians esitsho chapter 3 esithi ibandla lelikaKristu kodwa thina sifika apha sifunwa ziinkosi. Kodwa ikhona inkosi. Uthino bakho ubuntu maliphume libandla lihambe liye ezizweni, maliphume ibandla lihambe liyomvakalisa uKristu, lingavakalisi njengomntu uKristu yena yedwa bethelele emnqamlezweni ngoba sinayo omnye bazalwane esimnikiweyo ekuseni. Thixo makanincede. Abanye benu besezawuvula ngomsebenzini uthi noba zibuhlungu emsebenzini noba ubuvalo ungawuthandi la msebenzi kodwa ungena usithi Kristu Yesu ndenzele inceba. Ukhumbule xa uhlabele lapha uyithetha prayerful uthi ndenzele inceba. Uba unanto uyazi abantwana bakuzobasa ngantoni esikolweni kodwa umane usithi Nkosi ndenzele inceba. Umane usithi zityhile Kristu ngoba ndiyafuna uyongqina ngawe, ndiyafuna ukwazi. It is not because abantu abafuna umazi uKristu Yesu, hayi bazalwana niyafuna, cha yimpilo le. Usathana nje ngoba kaloku wasiprograma ngendlela yoba singaqondile emfihleni. Lesiyenzayo namhlanje sizawuyenza yokhona. UbuKristu ufile, uvukile uyophinda abuyeze. Ngulo Kristu lo namhlanje ubhaptizwayo.
Thixo makasincede ke silibandla kulo nyaka. Sibe libandla eliphumayo. Eliye ebantwini. Ibandla lingazohlala. Khona ukuze abantu bakaThixo babuye. Sinabantu esibaziyo ukuthi basemakhaya, kodwa wena udinga wena wedwa uphuma uyowavelela, tata uvelelo, ube ngumveleli waba bantu ngoba uThixo uthembe wena into bana njengoba nipensionile bawunqodi bawupitshana nizawuphuma bawutshawe abuye amahamenda niyovakalisa uKristu Yesu. We are commissioned bazalwane. uThixo namhlanje uzosivuselela, uzosikhumbuza that mama umbabela we are commissioned. Zipensioners abazali bami abalapha. Zipensioners ezininzi ezimele uba ziyahlala, ziyaguqa, ziyathandaza, simane siphuma siyovelela abantu khona ukuze abantu bakaThixo bazuze usindiso ngathi, kodwa olu sindiso luqale kuthi ngoba sizokwazi nokumvakalisa singaqalanga samazi. Sengathi ki-prayer book yalapha ekhaya, esisixhobo salapha ekhaya mayikibe yitshomi yakho. Ngasenzela ifavor mani kibe yitshomi yakho. Mhlawumbi iba difficult ngenye ixesha leBhayibhile, kodwa uthi wawungayiva ngenye ixesha ukuze apha ngoba apha iyacaciseleka. Iluza isebenzisa every Sunday. Singafiki mama utshisa sithi page 104 uyoyivana ku-page 129 ungaze uphinde wazi uba bekusithini. Thixo makasincedeke sikhumbule into yobana uYesu Kristu ebhaptizwa namhlanje ebezosikhumbuza uThixo into yoba lo ngunyana wam oyintanda. Uba namhlanje uyabuzwa uba bekushunyayelwa bekusithini into yoba kuyabuzwa buthini obakho ubungqina ngoba bangqina bakudala ethi umhlabeleli xa ehlebelela athi uJesu walifela, athi amaqhawe akithi alishumayela, athi wena ungadlali ngeli vangeli ngoKristu inkosi yethu. Amen.